Giorgino Abraham tak cuma mumpuni di dunia akting. Selain akting, Gio sebenarnya punya bakat mumpuni di bidang musik. Ia pandai bernyanyi dan piawai bermain alat musik. When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet. Smile from your cheeks, darling, I will be loving you till we're 70. Semua itu kan penting ya, biar kita bisa lebih bagus lagi gitu. Tidak hanya nyanyi dan main gitar untuk dirinya sendiri, Gino bahkan tak sungkan mengamen di keriuhan lalu lintas kota Jakarta. Kita mau ngamen untuk Garut, Kebili Garut. Untuk kita sumbangin sih, ya Pak. Kebili Garut, pasti terjadi, tidak mungkin kita bersama lagi. Ini buat beli Garut. Ya. Terima kasih, Pak. Thank you, misi. Terima kasih ya Bu ya Pak. Pop, alternatif rock suka. Kalau enggak lagu-lagu lagu house aku juga suka juga gitu. Tergantung sih, semua genre musik suka sebenarnya. Merasa memiliki bakat bermusik saja tidak cukup, Gino berniat melengkapi kemampuannya dengan teknik bermusik yang baik. Ia pun menyempatkan diri mengikuti les vokal untuk mengasah kemampuannya. Les vokal sempat, tapi cuma sebentar doang. Itu pun karena disuruh sama manajer aku gitu. Itu pun juga untuk apa ya? Les vokal kan gak selalu untuk nyanyi ya, lebih ke teknik pernafasan. Itu juga berlaku juga buat aku acting gitu. Dan akhirnya, kemampuan menyanyi Gino diuji. Dari sekedar hobi, kini ia mulai menyanyi secara profesional dengan membuat single. Didukung sang kekasih, Gio tampak antusias menggarap proyek musik sekaligus menggandakan profesinya. Passwordnya apa, Mbak? Sudah tak berarti, tak berarti di matamu, di mataku. Jelas dukung lah, ini kan maksudnya passionnya dia. Dia tuh suka nyanyi setiap hari. Aku selalu diganggu dengan suara-suara yang lumayan bagus, jangan bilang horor. Suara-suara emasnya dia gitu. Dan ini impiannya dia buat jadi penyanyi. Dan hari ini dia mau take vokal. Dia semenjak bewokan jadi suka yang rock and roll. Sebelum ada jenggotnya dia suka yang melo-melo.
cewek ya, ya cemburuan sih, tapi cemburunya nggak yang cemburu yang gila-gilaan.